Bonjour, bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Une émission un peu spéciale aujourd'hui puisque j'ai attendu un certain temps pour présenter ce recueil. Feu, poème jaune, de Cathy Jurado et Laurent Tinès, aux éditions Le Merle Moqueur. Donc Cathy Jurado est autrice, Laurent Tinès, neurochirurgien militant contre les armes sublétales, LBD, 40, grenades, etc. Voilà, on pensera ce qu'on veut des Gilets jaunes, qu'il y a des gens d'extrême droite dedans, mais ce n'est pas représentatif de tout ce mouvement. Alors je ne fais pas de politique dans Bref de Poésie, mais il est évident que je suis complètement opposé et fermement opposé aux idées de Zemmour, Le Pen, etc. Donc je suis évidemment pas quelqu'un de droite. Si ça gêne quelqu'un, et je ne le force pas à écouter l'émission, ni à rester abonné, ou ni à s'abonner, je ne fais pas ça pour la gloire. Voilà, ça m'importe vraiment peu. Moi, je suis au service de la poésie et du partage et de l'amitié, de la fraternité universelle, c'est tout ce qui compte. Voilà. Donc, d'ailleurs, étant musicien moi-même, auteur, poète, j'ai du mal à concevoir l'art sans une certaine forme d'engagement. Après, pourquoi pas, mais petit, j'imaginais que tous les musiciens étaient des gens humanistes, engagés, etc. Et j'ai découvert que dans les conservatoires, dans plein de milieux, c'était pas forcément le cas en fait. Qu'il y a plein de gens qui sont très conservateurs dans tous ces milieux, et moi ça me dérange beaucoup. Mais après tout, c'est chacun son système de pensée, voilà, et ses croyances, etc. Donc je ne juge pas non plus. Voilà, donc ce recueil, donc Feu, poème jaune. Je lis une, deux, trois phrases qui ont été citées par Cathy Jurado et Laurent Tinès en guise d'introduction. Je me révolte, donc nous sommes, d'Albert Camus, et un texte de René Char. Nous n'appartenons à personne, sinon au point d'or de cette lampe, inconnue de nous, inaccessible à nous, qui tient éveillé le courage et le silence. Alors, quelques textes tirés de ce recueil. Feu. Feu comme symbole les ronds-points où tout a commencé. Feu comme l'âtre auprès duquel on se réunit. On se sert, on se réchauffe, on partage. On fait fraternité. On fait corps pour ne plus avoir froid. Pour ne plus être seul. Pour ne plus avoir peur de la nuit autour. Feu comme un lieu de rencontre d'humains, d'humaines, citoyens, citoyennes, où l'on reparle comme avant, on échange simplement, où l'on démystifie la langue des maîtres, on pose des mots sur le réel, on réfléchit la société, on théorise, on organise, on milite, on planifie et on construit un avenir meilleur. Feu, comme la joie, comme l'énergie, comme la force, comme la folie, comme la lumière, comme l'espoir, comme l'utopie qui ont animé et animent encore les Gilets jaunes. Feu de tout bois en souvenir de nos fêtes de village, de nos colonies de vacances, de nos campings à la campagne, de nos cabanes sauvages, de nos rêves d'enfants. Un hommage à la liberté retrouvée. Feu, comme un phare dans la tempête de nos vies que l'on perçoit de loin, comme un repère, comme une bouée, comme un lieu de ralliement, comme le sentiment d'exister et d'être vu. Enfin. Feu, comme un cri de fête, un cri d'étonnement, un cri de colère, un cri de peur, comme un slogan lancé à la volée. Feu, comme l'ordre donné de tirer sur la salve des grenadiers au-dessus du peuple, comme la mitraille sur le champ de bataille, comme la fusillade par-delà les ruelles, comme la rafale au mur des condamnés. Feu, comme des tirs de flashball, de LBD 40, de F1, de Glyph 4, de GMD, de DMD, de GM2L ou de lacrymogène. Et les poumons suffoqués, les yeux éborgnés, les mains amputées, les visages fracassés, les peaux brûlées, les bleus et les plaies. Les corps mutilés, les âmes dévastées, les vies sacrifiées, les citoyens, citoyennes assassinés. Feu, d'artifices, de bengales, de cocktails ou de barricades, comme la colère de ne pas être entendu, comme la rage d'être humilié, comme la violence de la répression, comme la dévastation de n'avoir plus rien à perdre, comme l'embrasement d'une juste révolte. Feu,
comme tir de barrage face aux oppresseurs, comme réplique du beau face à l'horreur, comme salve de mots face à l'indicible, comme bordée de poésie face à la peur, comme une insurrection. Pour dire notre vérité et la dire en poète et poétesse, pour consoler nos blessés, pour ancrer notre mémoire, pour porter nos voix, pour nous libérer de la colère, pour tisonner la braise de l'indignation et ne plus jamais accepter l'insoutenable. Rebelle et jaune, comme le soleil. Oups. Donc nous sommes. C'est le carrefour que nous avons choisi, sans qu'il soit besoin de le dire, pour y ancrer le brasier de nos chants. Les mains s'y nouent, les voix s'y heurtent et s'y tissent, entre les regards, une nuit plus fervente, enfin. Autour de nous, les circonvolutions d'une folie, le monde, dont les sursauts n'atteignent plus nos rêves. Au centre du camp brûlent toutes nos solitudes, carcasses de papier, de carton, de bois mort, avec le roi carnaval et ses pantins. Et sur la table, parmi les paroles déposées, les rêves, les discours, les poèmes, les cris, une lampe tempête près de laquelle bourdonne un cœur commun, prêt pour l'hiver. Amour. Ceux dont les cieux sont dessillés ne sont plus vos esclaves, n'ont plus de silence ni de nuit. Même mutilés, aveugles, tout leur est porte-voix, tout leur est pleine lune sur les places publiques. Ils sont le rêve de Corwell nos a livrés, la ligne courbe parmi les mondes angulaires, la vie farouche, noiseuse et liquide entre vos mains de géants. Sur le fronton des temples de vos trafics, ils baptisent leur liberté en éclaboussures de lumière, en gerbes jaunes, comme on consacre un bateau qui prend le large pour la première fois, son âme d'affranchi naissant à la mer et à l'horizon. Ceux que j'aime détraquent la langue des héritiers et de leurs serpents domestiques, pour faire des mots une ceinture d'explosifs. Ils sont le désir solaire et les vrais alchimistes dans un monde déliquescent. Redoutez cet amour comme la certitude de votre fin. Entendez ce qui s'élève comme une joie majeure dans l'anéantissement de vos perversions et la dévastation de votre règne. Écoutez leur chant de liesse annonçant votre putréfaction. Battre pavé. Nous arrachons les racines de nuit et tout ce qui en nous recevant la fin du temps. Peu douloir. Nous déchirons les tissus électriques et les connectivités des collectivités sans tête, aliénées. Nous mourrons à la solitude, à la faim, à la soif, au désir cristallisé des générations plastiques. Pétro-mortifères. Nous brouillons le regard des surveillances électroniques et des veilleurs de mort interne, matraquant la voix. Nous sommes rapides, multiples, cadencés, survoltés, poètes du bitume. Enfin, mortels. Soleil jaune. Toute la journée, des enfants fluorescents ont joué à cache-cache, en cavalant au travers des rues et des allées. La capitale recrache maintenant de ses bouches métronomes leurs nuées lacrymogènes. Des hauts de Beaubourg, Paris sieste encore, appesantie, là, éternelle bourgeoise ronronnante, rebelle résignée, chatte de plomb, aux griffes élimées, au dos d'ardoise, ondoyant lascivement dans les halos fumigènes de la pollution. Au-delà de l'espace de la ville, un soleil jaune indocile joue encore, inspire et danse en marquant le temps de part et d'autre de la Tour de France. Quand ils ont tiré, quand ils ont éborgné la jeunesse grise des banlieues, des lycées ou des stades, je n'ai rien entendu. Je n'ai rien entendu, ou plutôt, si, juste le POC
sec d'un coup de lanceur Punisher, parfois bien mérité. Je n'étais plus jeune depuis tant d'années. Quand ils ont fait exploser des écolos sur les zones à défendre, je n'ai rien vu, ou plutôt si, le retour à un ordre juste des choses de la nature, pour l'épanouissement des aéroports et des barrages. J'avais déjà mon jardinet bio sur le balcon. Quand ils ont continué à désencercler les syndicalistes dans les usines et les manifs, je n'ai rien dit. Ou plutôt si, vive la fin de la lutte des classes, la mort du prolétariat et de l'assistanat. J'étais parvenu en self-made man dans la Startup Nation. Quand ils ont massacré ces gueux de gilets jaunes, puis tué Zineb et Steve, je n'ai pas bronché, ou plutôt si, j'ai ri aux éclats de leurs corps éclatés et si vulgairement maquillés de rouge sang sur le fluo. Je n'étais pas drapeau jaune, mais foulard rouge. Quand ils ont arrêté de simples citoyens, des journalistes et puis Julian, je n'ai rien hurlé, ou plutôt si, des tweets, des posts, des likes sur la toile indigo, la gorge asséchée. Je désaltérais mon anxiété sur les chaînes d'infos sponsorisées. Quand ils ont tiré sur l'ambulance et les pompiers, je n'ai pas réagi, mais j'ai soudain compris qu'on avait déjà basculé depuis tant d'années. À présent, si je tremble face à cet écran cyclope qui me surveille inlassablement, c'est que je perçois dans ma rue des ombres qui viendront bientôt à mon tour me chercher. Et plus personne ne sera là pour les en empêcher. Je suis seul. Et un dernier texte pour cette émission. Poète jaune au carrefour. N'enterrez pas le poète, c'est un phénix. Dans ses poumons circule le souffle du monde, et son cœur est sans grimace. Ses mots sont des flèches lancées vers tout ce qui brûle encore. Il tient la bride bien serrée sur la nuque du temps, pour que la poussière ne reprenne rien. N'enterrez pas le poète, ses mots sont des voiles tendus. Il est le gardien du désir, le cavalier de l'orage, et ses yeux fouillent la nuit sans mystère, pour délivrer notre chair de ses mots. Depuis toujours, il est un arbre où bruissent les mains de ses frères, et se prépare la sève des jours meilleurs. N'enterrez pas le poète, dormez plutôt dans sa maison, où repose tout ce qui se partage ou se noie. Il veille et tend son arc, il recoue l'homme avec l'homme. Toujours, il chasse l'ombre en lui et régénère notre flamme. N'enterrez pas le poète, c'est un phénix. Il est partout où on l'attend. Voilà. Une mission sur ce recueil de Cathy Jurado et Laurent Inès, Feu, poème jaune, aux éditions Le Merle Moqueur. Voilà, je vous remercie pour votre écoute et je vous dis à très bientôt dans Boîte de Poésie. Au revoir.